Sekarang ikutin kata mak, kamu diam aja. Tolong diam ya. Saya pasti Tolong diam. Lu, Ma. Astagfirullah, orang nih, ya Allah, nak berhenti dia ngomong. Ambil napas dari hidung. Ambil napas dari hidung. Tahan dulu. Ambil napas. Oh. Nggak bisa, dia harus ambil napasnya. Ambil napas dulu. Tarik, keluarin, tarik. Oke, itu yang pertama ya. Itu trik. Enak kan, Mak? Agak lumayan kan? Solusi juga, Mak. Lumayan. Jadi kamu kalau mau ngomong, jangan kamu buang-buang. Pak, Biar mati kamu. sakratul maut, Mak. Nah, makanya yang kedua. Sesat lu, Mak. Yang kedua. Heeh. Bapak mak kenapa pula nih? Iya, Mak, aurat, Mak. Makanya. Rambut semua kelihatan, Mak. Makanya mak bisa nampak aurat mak kayak gini. Dah, yang kedua. Sawatku naik loh, Mak. Ama jangan kayak gitu, Mak. Sawatku naik, Mak. Rambut Ama umpetin gitu.